Ar hoto din táikkam Allah añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Rohingyattún hono mikká no lagér cánti. Dec felai añára zehón mozulum bonni. Rohingyattún hono mikká no lagér cánti. Dec felai añára zehón mozulum bonni. Bangladecot kemp bañdí ói tákir dola. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hoto din táikkam Allah añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Añára báiyain nizor woton Arkanot táite, Id kurbanor báiyain thaim aile. Añára báiyain nizor woton Arkanot táite, Id kurbanor thaim báiyain aile. Idor nomaz foriyóre kúci goittám añára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hoto din táikkam Allah añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Dec bidecor kuna kuna sokku naçai sai, Rohingya koumor dhikka báiyain ar hono koum nai. Dec bidecor kuna kuna sokku naçai sai, Rohingya koumor dhikka báiyain ar hono koum nai. Rohingya koumor dhikka báiyain ar hono koum nai. Foror góror foror duarot zorir báiyain añára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hoto din táikkam Allah añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Rohingyattún nai de báiyain nizor woton tor, Arkan decor háñti cúna boinner fitor. Rohingyattún táito báiyain nai ze, Rohingyattún táito báiyain nai ze nizor woton tor. Arkan decor háñti cúna boinner fitor. Rohingyattún sógor faní zargói gora gora. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hoto din táikkam Allah añára woton sára. Ar hoto din táikkam Allah añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Arkan decot asé báiyain bammar kobostan, cánti no laibo báiyain foille cúnar tas. Arkan decot asé báiyain bammar kobostan, cánti no lagibo báiyain foille cúnar tas. Koborottún dhak marer hoçé geila tuáñra, koborottún dhak marer hoçé geila tuáñra. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. Ar hoto din táikkam Allah añára woton sára. Id kurbanor thaim aile nam muk táke hala, nam muk táke hala. 2017 óite báiyain soler 2022 sal, 2022 sal 5 macot soler idor onusthan. 2017 óite báiyain soler 2022 sal, 2022 sal 5 macot soler idor onusthan. 2022 sal 5 macot soler idor onusthan. Kurma folu birani háilo decollai nitti lage sinta. Kurma folu birani háilo dilot nitti sinta. zaita. Ar hoto din táikkiyum Allah añára woton sára, añára woton sára. Arkanottún aiccí báiyain añára zulum hái, Bangladecót aiccí iman basaibólla. Arkanottún aiccí báiyain añára zulum hái, Bangladecót aiccí iman basaibólla. Bangladecót aiccí iman basaibólla. Bangladece diyé zaga bekkúne goró dua. Aiyid kurbanor thaim ailé namuk táke hala, namuk táke hala. Ar hoto din táikkiyum Allah añára woton sára. Id kurbanor thaim ailé namuk táke hala, namuk táke hala. Ruáingattún zori zargói dui sógor faní. Nizor woton cúnar Arkan aiccí re feli. Ruáingattún sógor faní zargói re zori. Nizor woton cúnar Arkan aiccí re feli. Hon kusuri gorílam hoi no fari Allah. Id kurbanor thaim ailé namuk táke hala, namuk táke hala. Ar hoto din táikkiyum Allah añára woton sára. Id kurbanor thaim ailé namuk táke hala, namuk táke.